Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Somindar Varmon Arani pachetongdunsi ex KPLT Welfare Society Central Committee pen thengpi arong ke-e. Somindar adang along thengpi thengphrang jongsi avete monit monor marat mareng votek voso atum anta reng un-e. Athe thengpi thengphrang kedo pensi Somindar adang along Varmon kimi long-iji. Lasi detpi adang along Vosik niphai pho arni aphan ke Somindar Varmon Arani mate World Environment Day pu laso arni aphan hokponsi prekjam adim along thengpi thengphrang arong ke-e lapen kopusonsi Somindar along Varmon kapemeji ma pu aseke chipipon rintilo. Lasonsi ex KPLT Welfare Society Central Committee atum penta detpi along Varmon mesen nangji pu pen pini Aru niphai pho arni Karbi People Hall Taralangso jutang aklam along ta thengpi ke-e asai kedengpon abirta nangle. Karbi People Hall Taralangso jutang aklam along thengpi arong ke-e bom ahut ex KPLT Welfare Society Central Committee along Office Secretary Alom Ingti Hensek pen pherangke atum karju ahut nangkapachinidun ateng ke Somindar Varmon Arani pachetongdunsi ex KPLT Welfare Society Central Committee penta thengpi arong edunlo. Monit kerengji aphan thengpi arong ke-e kenangsot. Thengpi arong ke echethe abonglo pu anuttin ta mathapon pen thengpi arong ke-e ponji aphan Ingti asangho pen choningripo. Ex KPLT Welfare Society Central Committee atum pen ladak Karbi People Hall Taralangso jutang aklam along alir alon kipiji aphan nangkacherap nangkachetodun pen thengpi arong nangke-edun apot ning aklong pen chorolo pusi KCS Central Committee along kesoi keret in-charge Secretary Dhonsing Terang pen ningje. Labangso Somindar Varmon Arani mate World Environment Day katalon along ex KPLT Welfare Society Central Committee dunmaiphu Ranam Lijang, kongchunbang Donelson Timung, Office Secretary Alom Ingti Hensek, Organizing Secretary Angrong Hanse, ex KPLT Welfare Society Lumbajong in-charge Sarkiri Ingti lapen ongdung song along klembangphu atum chetongdunsi thengpi arong ke-e mesen pen pachunpon. News report, Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi nanglitum media korte atum aphan, nanglitum dam nanglitum pini la June tarik 5 World Environment Day labangso arni pachetongdunsi nelitum ex KPLT Welfare Society pen tame labangso thengpi arong ke-e pini nelitum labangso program dengponlo, labangso along nanglitum nangchetongdun apotsi nanglitum ha kero pilo aphrangsi. Pini labangso neli aphuthak nelitum kadokave nelitum adet along pini ladak det lapu kali, nelitum pirthe adang tame thengpi arong la World Environment Day arni alongtin tame thengpi arong elo, lasi lason thakthak nelitum tame ilitum monit kereng nangji pulote ilitum thengpi tomon la ilitum kenangsot pusi nelitum ta mathaponsi pini nelitum na tame thengpi arong eponlo. Lasi neli kadokave aphan ta kachiningri lapu helo, ilitum ke-e thengpi, ilitum ke-e atum ke kom-o, bonta me thengpi kaphalangno, lapusonsi ilitum along non kethekponlong ke-ong. Lasi ilitum kadokave tame non iphrang kevangjilang an tame ilitum un-an pen thengpi lake ilitum achethelo pu mathaponsi ilitum thengpi abangke ilitum epon nangji pusi nelitum akemang pensi pini labangso asai angdeng abang nelitum ex KPLT Welfare Society pen abang dengponlo. Nana lake epon ke. Pini labangso program nelitum kedengpon lake dak Taralangso Karbi People Hall alongsi nelitum dengponlo, la helipad along, helipad adung amalo, ladak mo nanglitum le vang tame, nanghumri tame nangtum ta theklongji, nelitum ladaksi pini eponlo. Piloma pulote ladak ilitum along, Taralangso along ke ilitum aningkanvang tame ilitum program kedo adim, lapen ilitum dak akenangsot, thengpi thengphang kedo akenangsot pusi nelitum mathapon pensi laso program dengponlo. Kopipi athengpi nedi pini nangtum ke-epon ke? Pini athengpi ke-epon ke nelitum do Siluka do, lapen la Nim akeme do, Bugipoma, lapen lahai Themuki lahai tame do. Ason do mane athengpi hedi, ason tin si van si eponlo. La thengpi echokpo ejang atum abangke lason, la nane atum do do. Lasi laso aphuthak nanglitum kopine puji ma? Oh, labangso aphuthak nangli nangkarju me-olo. Athema labangso aningkanvang tame asong tin kopine ilitum along thengpi ke-e atum do-o. Nelitum tame kedamtang ahut tame elo. Bon tame nane atovar along sep adim kalidet si epo, lasi ilitum kachelang tame kadure dokok titi pusi athengpi abang kerengre ong munak titi. Lasi pining abang nelitum committee, Central Committee la nelitum ex KPLT Welfare Society pen chingvaisi ladak Karbi People Hall along abangke, dak abangke kadokave adim tame mesen apotsi dak abangke athengpi abang rengvekpo pusi nelitum dak abangke jok vanpo, athengpi thevekpo pusi pini ladak si labangso program abang dengponlo. Ke, la thengpi e-epo itum din kan wala epo anke la just pen atum isi message piji ma nangtum je la thengpi kanghuhu atum aphan abang ha. Laso atla alanglitum aphan pine message pi ma ason kanghuhu atum aphan. Labangso aphuthak la thengpi kerot atum alam aphuthak la pu-ik henlo. Nelitum aphrang pen tame nelitum song keklem un ahut lapen habit kedobom un ahut tame, nelitum habit kedobom un ahut ke nelitum un-an pen nelitum kedo adim lapen nelitum thengpi thengphang ingnam keraikom aphan nelitum untik klemlo. Lapen non tame nelitum asong pen konane lapuson thengpi kerot tangho, lahai nelitum thekdunlok pulote nelitum alanglitum aphan ke nelitum ingsai ponji non tame. Labang nelitum kacherai tang do. Lasi mo komatne tame nelitum aphan nangthan tame nelitum lahai kadokave asai along ke kacherapdunji aphan kaiketa chesik dinglo. Choro parlo, do aphan dak kardom chepilo. Ning arongpiklo, pini dak Taralangso Karbi People Hall along ex KPLT Welfare Society atum dak alir alon nangkepiji aphan nangkacherap chetudun, thengpi arong nangke-edun apot ning chingsampiklo, choro parpiklo, dak ha. Nangli men ake nangli? Neli men ke Dhonsing Terang, non dak Central Committee Karbi Cultural Society along kesoi kere dak in charge secretary. Pini ke World Environment Day lo, lasi ladak ex KPLT pen hoi pen akaprek atum thengpi arong ke itum vang ma dak nanglitum lo? Oh, laso abang ke ahoi-iklo. Ex non KPLT Welfare Society pen aphrang itum dak Karbi Cultural Society lapen Council Forest Department pen ta itum dak thengpi arong pini ke-e do. Lapen ke kedamtang aningkan ta lasonsi ebomlo, pen non abang ke Taralangso aso along phlam thengpi thengphrang do pen alon do-olo pusi itum ke ning charongpiklo. Somindar Varmon arni World Environment Day pachetondunsi thengpi aklim ke-epon. Vosik achiklo niphai 5 ningkan 2026 arni Kheroni Tharve Hidi Holy Land Higher Secondary School along pirthe adangpi pini thengpi aklim ke-e arni pachetondunsi student atum aphan kechengsi asai ke thengpi aklim pa-epon. Bangso aphi a class 10 student atum aphan arjan kihi mate drawing asai pusitame dengpon. Lapen ke arjan kihi along principal ahin first, second, third an panongponsi nong-e pusitame pipon. Pini arni ke alongtin school along pusitame World Environment Day talondun. Lasonsi Holy Land Higher Secondary School ansose paphrangdun thekji aphan teachers lapen principal atum bor-isi student atum aphan ason ason kethekpon-etji aphan sai dengpon. Sonsi kevangjilang apor pusitame student atum aphan isi nongme kapavanji aphan toklang amo pusitame un-an ke teachers atum pen kabor-iponji aphan chesikpon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Detpi Varmon arni pen pachetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department lapen KCS atum penta thengpi aklim ke-edun. Vosik niphai 5 lake detpi Varmon arni mate World Environment Day pusi hokponlo. Bangso arni pen pachetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department lapen KCS pen chepaterpiponsi Karbi Jutang Aklam Taralangso along setame thengpi aklim ke-e ajaime pamanpon. Bangso thengpi aklim ke-epon along MAC Johnny Timung, Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Dilip Terang, Principal Chief Conservator of Forest and Head of Forest Force Officer, DFO, lapen KCS maiphu kongchunbang atum chetongdunsi Varmon Arani mate World Environment Day alamthe aphuthak than pajirmipo. Diphu pen nangkelo abirta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. আজি 5th জুনত গোটেই ৱৰ্ল্ডত world environment day celebration হৈ আছে। আমাৰ অসমত মাননীয় চিফ মিনিষ্টাৰ নিৰ্দেশত প্ৰত্যেক ডিভিজনত, প্ৰত্যেক ডিষ্ট্ৰিক্টত আমাৰ অনাৰেবল MLA লগত গাইডেন্সত এতিয়া প্লান্টেশ্যনৰ প্ৰগ্ৰাম লিয়া হৈছে। এইটো হয় এক পেড় মা কে নাম। আমাৰ ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত দুটা ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে, পাঁচজন MLA চাহাব আছে ইয়াতে। আমাৰ পাঁচটা নাৰ্চাৰীৰ পৰা এতিয়ালৈকে more than 5 lakh seedlings এতিয়ালৈকে ফিল্ডত গৈ পাইছে আৰু তাতে আজি প্লান্টেশ্যন প্ৰগ্ৰাম হৈ আছে। আজি চেণ্ট্ৰেলি ইয়াতে আমাৰ তাৰালাংচতে world environment day celebration কৰা হৈছে। আৰু আমাৰ পাঁচটা যিটো নাৰ্চাৰীবিলাক আছে, তাতে বহুতখিনি পুলি আছে। এতিয়া প্ৰগ্ৰামটো 17th জুনলৈকে চলিব। আৰু যিমান পুলিবিলাক আমাৰ পাব্লিকক, অৰ্গেনাইজেশ্যনছক ইয়া ইনষ্টিটিউশ্যনছক লাগে, এইটো আমাৰ নাৰ্চাৰী, পাঁচটা নাৰ্চাৰী, এটা নাৰ্চাৰী আমাৰ হাতী কেম্পত আছে, ছেকেণ্ড নাৰ্চাৰী আমাৰ খেৰণিতে আছে, থাৰ্ড নাৰ্চাৰী চিলদাৰামপুৰতে আছে, ফ'ৰ্থ নাৰ্চাৰী চিলনীজানত আছে, আৰু ফিফ্থ নাৰ্চাৰী হেমৰেনত আছে। তো দুটা ডিষ্ট্ৰিক্টত আমাৰ পাঁচটা নাৰ্চাৰী আছে। তাৰ পৰা যিজন মানুহ, অৰ্গেনাইজেশ্যন হওক, ইণ্ডিভিজুৱেল হওক, ছ'চাইটি হওক, ইনষ্টিটিউশ্যনছ হওক, তাৰ পৰা যিমান পুলি লাগে এইটো ল'ব পাৰে। আৰু এইটো এটা ডাঙৰ, যেনেকুৱা এইবাৰৰ theme, Inspired by Nature, for Climate, for our Future। তো এতিয়া যিটো forest ecosystems, natural ecosystems are the foundation of climate resilience। এতিয়া সবজন মানুহে ফৰেষ্ট সংবৰ্ধন কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিব লাগে। আৰু যিমান পুলি ৰোপণ হয়, তাকো ভালকে চোৱা চিতা কৰিলে, যদি ছাপ'জ 10 লাখ চিডলিং ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত আজি ডেটত 17 জুনলৈকে যদি প্লান্টেশ্যন কৰে মানুহবিলাক, তেনে যদি মই এৰিয়াতে কনভাৰ্ট কৰোঁ, মোটামুটি 1000 হেক্টেৰ এৰিয়া ইয়াতে ফৰেষ্ট সংবৰ্ধন মানে এডিশ্যন হ'ব। তো এইখিনি আজি আমাৰ প্ৰগ্ৰাম ভালকে চলি আছে, এতিয়াও প্লান্টেশ্যন এক্টিভিটি চলি আছে পুৰে ডিষ্ট্ৰিক্টত। এটা কথা, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত মানে ফৰেষ্ট এৰিয়া বহুত লোকচান হৈছে। সেইকাৰণে এতিয়াত মানে আমাৰ গছ গছনি ৰখাবৰ কাৰণে এইটো কেনেকে এইটো কৰিব? See, ইয়াতে যিটো আমাৰ natural notified forest area আছে আৰু কিছুমান ৰেভিনিউ লেণ্ডৰ লগত আছে এৰিয়া, ইয়াতে কিছুমান প্ৰব্লেম আছে, যেনেকুৱা ঝুম কাল্টিভেশ্যন আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহবিলাক কৰে, এই কাৰণেও প্ৰেছাৰ থাকে। আৰু কিছুমান ইয়াতে কেছ ক্ৰপছবিলাক, যেনেকুৱা জিঞ্জাৰ, টাৰ্মাৰিক, এই সব খেতিবিলাক কৰে। কিন্তু এতিয়া গভৰ্ণমেণ্টে চিন্তা কৰিছে কি ইয়াতে এটা এগ্ৰি চিলভি প্ৰেক্টিছ, যিটো এক জিঞ্জাৰৰ লগত কিবা বেলেগ ফৰেষ্টৰ স্পেচিছ লগালে ইয়াতে আমাৰ এইটো ৰেষ্টৰেশ্যন কৰিব পাৰে। তেনেকুৱা এটা স্কিম ইয়াতে প্লান কৰা হৈছে। আৰু এইটো আহিলে এতিয়া এনেকুৱা মানে ৰেষ্টৰেশ্যনৰ কাম ষ্টাৰ্ট হ'ব। ছাৰ, আপোনাৰ আৰু এটা কথা, আমাৰ এইটো সিংহাসন ৰেঞ্জটো যদি গছটো নাইকিয়া হৈ যায়, তেতিয়াহ'লে পানী কম হ'ব। গতিকে ডাউন ষ্ট্ৰীম তলৰটো, এই আমাৰ যেনিবা কাজিৰঙা নেশ্যনেল পাৰ্ক নিচিনা, এইবিলাক শুকাই যাব নেকি? নাই, এইটো আপুনি ঠিকেই কৈছে। সিংহাসন আমাৰ বহুত important area for whole ecosystem, including the availability of water. এইটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট কেচমেণ্ট এৰিয়া হয় আমাৰ। এইকাৰণে এইটো চিন্তা কৰি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এটা in principle decision লৈছে কি আগতে এইটো area notified forest area নাছিলে। চ' ইয়াতে এতিয়া কিছুমান এৰিয়া আইডেণ্টিফাই কৰি তাক reserve forest notify কৰিবৰ কাৰণে এতিয়া কাম আৰম্ভ হৈছে। হা, কাউন্সিলে এতিয়া ডিচিজন লৈছে। এইটো আমাৰ বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট ৱাটাৰশ্বেড হয়। এইটো সিংহাসন ৰেঞ্জ ভিতৰত ছাৰ, কিবা এনেকা ছেটেলমেণ্ট গাঁও কিমান আছে এইটো জানে নেকি? এতিয়া মই এইটো বস্তু একজেক্টলি ক'ব নোৱাৰিম হঠাৎ, কিন্তু যিটো আপোনালোকৰ চিন্তা আছে, এইটো চিন্তা আগতে ইয়াতে কৰা হৈছে। কাৰ্বি আংলং autonomous council in principle decision লৈছে। আৰু এইটো এৰিয়া আপোনাৰ সিংহাসন ৰেঞ্জ কৰি নহয়, এতিয়াতো আমি মাঞ্জা ৰেঞ্জৰ ভিতৰত পৰে এৰিয়াটো, আমাৰ কাৰ্বি আংলং ইষ্ট ডিভিজনত। কিন্তু তাৰ কাৰণে আইডেণ্টিফিকেশ্যন কৰা হৈছে। এটা preliminary proposal for declaration of PRF has already been moved. ঠিক আছে, thank you. ঠিক আছে। Sir, sir, last question, sir. Sir, মানে ছাৰ, এই মাষ্টাৰ ৰোলবিলাক এতিয়ালৈকে দৰমহা পোৱা নাই বুলি পাইছে কিছুমান। এইটো বস্তু আপগ্ৰেডেশ্যনৰ কথা চলি আছে, ইয়াতে কাউন্সিলতে বস্তু হেণ্ডেল হৈ আছে। Pini dak Taralangso along pini dak World Environment Day pachetonsi dak pini Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department lapen ke dak KCS atum chelangpet pensi pini jointly bangso World Environment Day amen pen pini dak thengpi arong ke asai bangso klem, lasi laso bangso asai along pini Karbi Anglong organization, social organization, women organization, student organization pen chenglok kaprek kaprek hamphang aso mati tongonsi pini bangso World Environment Day along thengpi arong eponlo, anuttin ta pu thengpi arong inut along rong pho, rong pho, rong thom lason eponlo sop ta. Lasi laso message abangke kevangji lang arni abangke, ta ansi pini bangso Environment Day chot kalilo, penap dik ba aningkanvang ta thengpi arong itum abangke epon nangpo, pachan pon nangpo, ke abang ba phai pon nangpo pu message abang piponlo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.